A who nuh get no youth? Him. Hello. Him get youth now and start drink di soup. When yuh seh dat soup yah buss him. What soup name? Eh? Barra soup, him must get a youth. And him must born cute. Yeah. Bum born, mood. No, no youth man a talk. Time nuh lef yuh waist. Yuh nuh drink all dis a soup yah, wine and di whole a yuh waist. Seh man can't wash, a bare white fi days. Active. And nuff man can't wash dem clothes dem wear. And dem man a clothes dear. Top clothes, top. Yes, man, my beautiful people, welcome back, welcome back, welcome back. Yuh done know, yuh know. Now di shop a gather something fi do some cooking. Yuh see mi? We have a barracuda. Yuh see mi? Natty have a perch, some perch inna di bag deh. Tilapia. Tilapia. Yuh get weh mi a seh? Come get some rest a stuff fi do di cooking. General over deh so a check up di bill. So yuh done know, yuh know, peeps. Crab King deh, yuh know? King of crab, man. Yeah, man. Swamp King, yuh know? So there was, yes, some fish today, yuh know? So active, right? Some fish I deal with today. Yeah. Alright, my father, this a word, man. Yeah, man. Thing a nice, huh? Just booking kind of thing. That global. Man, peeps, so we outside, yuh know, man. Mi seh we a do some cooking, so di great Natty King yah, Swamp King. Some a him produce dem, yuh know. Some tilapia. Barracuda, yuh know. Yeah, I do some different menu, fish tea, and we gonna do these with some vinegar and pepper. And active up yourself. And maybe just stretch some rice, 'cause to di time so late, we nah go direct go inna di bigger menu till tomorrow with some crab and things. So we a do a likkle pasta menu. So fish tea with banana, carrot and everything. Irish soon come in, scallion time, this and that. See it eat, yuh active and ready fi bite, so prepare yourself. So yuh know, so look upon this. Still nice, is there. So we have to go on everything. Yeah, man, peeps, so see di barracuda cut up yah. We have some perch over yah so. Yard and abroad. Tilapia, man. Yuh know how di thing go. Yeah, man, peeps, so see di peas deh. Round red. Man. Right here? Yeah. Round red peas. Round with di red inna it. Yeah, we nah do no boring cooking, active, reactive, yuh know. Di king a go and keep di fire blazing. Best coal, logwood and pimento. Who burn dem coal and a take it? King a crab, man. King a crab do a whole heap a things, yuh know. Yuh tell dem. King a crab do a whole heap a things, man. Can't tell dem. Cooking, coal, everything we do. We a show yuh how we do di coal skill, di next move after this too. How we pocket everything, so look out, man, and just keep it. We nuh wanna drink something. Yeah, man, peeps, so yuh see what we a do? Get some chicken. A chicken yah. Natty a go French fry. Yuh see mi? Some tilapia deh right yah so. We a do French fry too. Yeah, everything a balance. And then we a do some fish tea. And then di barra. Yeah, fi di soup, yuh know. Better go active, man, and nice and good. Just stay tuned and watch what a gwaan, 'cause we a see di top class seasoning we a use too. Nothing cheap. Only make it. Full thing a road, so not even burst it yet. So this we a use this pon some a di thing dem. So what a gwaan, we active. and some seasoning pan. Yeah man, peeps, so see it deh. Natty put on di piece fi Tell di people this a what? Pressure. Pressure cooker. Pressure cooker, yuh know. And everybody know it. Yeah man, see it deh. But I put coal inna it now, 'cause when it kick off, yuh know, nothing, no man. Active, we seh active, yuh know. Good coal we a use to, and a bush coal. Top class thing. Clean and easy. Our place look clean. That's how we do it. Yeah, yuh can't plant every night time. So we a sell plant till next month, man. Yes, my peeps! Di great Danny Dread a check in, yuh know? Yeah, man. See wah a gwaan, people? Curry crab and roast breadfruit. No. Barracuda soup. Rice and peas, fried chicken, yuh know? And fried perch. How yuh menu sound, Danny Dread? Sound good, man. Natty a run di show today, yuh know. Natty, Natty, Natty! King of crab. King of crab. Or king of swamp. Yeah, man. Go active, reactive. And a power, yuh know. That's bottle I use. A oil inna bottle, so a power bottle. Don't think a power inna it. This is oil, but we just buy retail oil fi use inna di bottle, so. Yeah. So we're gonna do some French fry fish and French fry chicken. Yeah, so look at this now, peeps. Pressure cooker pressure, yuh know. Young Travis deh round di pot. Yuh eat dinner yet, son? Yeah, no, not yet. So weh yuh a eat dinner? Yah-so or up a yuh yard? Like so. Yuh nah eat up a yuh yard? Yeah. And di general, anytime pot a cook, him nuh lef foot, yuh know, and mi cousin, yuh know. Mi likkle cousin, yuh know. And mi love dem, yuh know. Check in, see it, yeah. Pimento leaf. Hang up till it dry, yuh know, so when it go inna di pot and rice and peas, and di chat things, yuh know, sweet taste. No time nuh deh fi waste. And memba we have di pimento seed again pon di base. So see it yah, like a chat things. And we a cook, so we nuh linger, we a do, we do, see it yah. Pimento seed inna di bag. See deh? When we mash up dem yah, we get a different taste. We do it whole, a different taste, yuh know, so. We think it active, yuh know, see it yah. Chop, chop, chat in, and check in. Dem a season already, yuh know, and I hope we nah do nothing too extra big, but still we over season already. We go French fry this, and then we have di fish here, a few perch dem, we call it tilapia, yeah. So dem a go French fry same with di flour, same way, so. And some lone rice and peas, clean rice, see deh? Yeah, lone rice and peas. Like, di peas pon fire go and pressure, so di rice active. And then we a choose some green banana now inna di fish tea. Di barra, memba di barra soup? And mi fi tell yuh, when yuh drink this, yuh must get a youth, see deh? Barra soup. Yuh drink dat, yuh must get a youth. Boy, so watch yah, and him must born cute. So watch yah, barra soup. So active and check in, don't far. And look from this, nothing normal. Okay. No time nuh deh fi waste. Yuh nuh drink all this a soup, yuh wine and di bowl a yuh waste. Active, I seh. Everything deh, man. Noug like fi days. Coconut powder all night too and whatever. Look from this, nah go normal. When di finishing done, yuh hear people talk bout it. Lick dem finger and yuh waan eat all di plate and bite off di spoon end. And mi fi tell yuh again. So watch yah. Big up all our friend. Yeah. Yeah, from way back when. King of Crab a talk to dem, yuh know. We active. Yeah, yeah. Weh yuh seh? Nuff people a do French fry and wah? Different, different style of French fry. Breedies, breedies. Yes, people, a season di flour now. Fi di French fry chicken and fish, not too much. So, so dat too much? Please, him think a crispy fry. But yuh a go on now. Pot over deh so we see same way. Yeah, crispy fry. Di season, di thing different. This a season to di bone. Remember, yuh know, it go right to di bone. Yuh know what I mean? And pon di end a it, lampshade sweet home, so. As yuh have it in yuh home. And when yuh hear not up and knock home. Him think a crispy fry. Breathe easy. Don't overdo it. Crispy fry chicken now. So yuh see when we do it now, yuh get it sweeter. So So wi use di litre. People nuh know dem style deh, man. Dem a come learn from wi, yuh know. A king a chef dis ting, yuh know. So yuh see, long time mi nuh run out pon di road. Mi haffi do di whole a it. Not now again. Jerk. What is it? This is, huh? Big a crispy fry chicken. Big a crispy fry. Yuh know, when yuh mix up dis, now yuh get it weh yuh want it. Yeah, yuh go put di flour. Put di chicken dem in and di fish dem inna dis. So when yuh hear dem fry now wid di crunch, it have nice taste. Season to di bone. All dem carry one a dem go home, yuh know. And nuh bodda fling no stone pon yuh neighbour. Wi coulda do whole heap more tings dem, but di time limited and short, so see it deh. Jamaica good coconut powder wi a use, so wi a big up di ting, yuh know. First class. See it deh? If yuh cyaan go get a coconut, wi have it ready already, so active. So wi put some a it inna it. And put a likkle bit more too, get it more moisture. Yeah. Don't think that too much, like. And then, di next time now, mi a do some Coke chicken or Pepsi chicken. But I will show yuh dat one di next time, right? Not now. And then wi can do a whole heap a different kind a cooking. Some beer fish and all those tings. But I will seh, person a see mi inna di kitchen, but next time yuh see mi, mi active more on dis. Next time I do want some chicken wid dis. Coke. I'll show yuh how wi deal wid it. So dis a go and simmer down. Yeah, to when di oil get ready. So come on, youth. Rinse off dis. Di pipe. Cover what dis ya now. Dis a go and set. And dis chicken ya now, a go go inna it. Dip it inna it and mek it go and French fry. So yuh know seh nothing nah dash weh, dat fi di bone. Right now, di dog dem deh around, yuh haffi mek dem stay one side, cause dem waan run in already. And di bone dem a fight over, yuh know. And yuh see into di bone nuh normal, yuh know. Yeah, so. I always seh wi nuh cook boring, yuh know, so wi ever have something fi go and drink. Cause when wi poor, wi still bossy. Active, wi seh. And when wi poor, wi still bossy. So wi ever have something to drink. Wi nuh di biggest ting, but give thanks. And God is good. And big up di whole system. Big up everyone weh seh God. And know seh him is a saviour in everything. Cause wi put him first all di while. So be grateful. And give thanks fi small receive. And every likkle matter. So, alright. So just keep dat cover now pon di fly. Wi nuh want no fly around, cause fly follow food, yuh know dat already. So always keep di best and do di best. So wi soon chat back again. Wi deh a cut cross. So give a likkle minute pon it. Yes, please. Now mi a go get di meat season up inna di flour. Wi mix it, wi mix it just a while ago. It go inna di oil, right? So something kinda small, yuh know, but Seh small. Yeah, wi haffi tek time. Small tings, thanks to receive, yuh know. So see dat wi have pimento seed inna di oil already. Pepper, Jamaican good pepper. See it? Active. Remember, corn powder mi use and do dis now. So this is how time wi do it too. Fire is too hot, di coal is too much. So need to break down di coal. See if di coal dem bad, yuh know. So yuh haffi kinda break di fire, cause everything a burn up. Try fi get it down. See it? Fire too high. Coal dem get mad. So it's good, yuh know. Kinda break it down, yuh know. Yeah, put nuff inna it now fi cool up di oil back. And peeps, mi want in di case and mek di sample piece dem fry, yuh know. Come here wid him belly. So how fi come here wid? Him come here wid him belly and basic. Yeah man, peeps, cause him seh di fire was a bit too high likkle while. Yard and abroad, unu check it out, yuh know, man. So, yuh haffi break it down. Outside cooking at its best. More yuh cooking, more meat inna it, di oil power cut down, right? So. Yuh haffi tell dem seh no. Watch yah now. Just fly down, man. Mi deh yah a wait, man. Just call mi, man. Wi get a good date, man. Fire still hot, man. Yeah, man, it a come now. It a go down, man. Alright, this one kinda get too much fire, so wi put it on top. So it go on steam press box cooking. Go on just steam out meanwhile and soak good. Before di oil gone down. Yeah, man, so yuh see, yeah, compress yah now fi sure. More meat yuh put on di pot when di oil is too hot, yuh get it on a better base. Yes, sir. Eat that now. So that can go on simmer down meanwhile. Yeah, man, peeps, another set of chicken gone pon fire. Yeah, man. Di real king of crab deh yah. Yeah, man. See di people, some ready already deh. Active. These. See it deh, peeps? So wi a make some sauce fi go wid this. Alright. Balance itself. And then wi a do a likkle Barra fish tea. Remember, yuh know, check in pon it, yuh know. A Barra, yuh know. So it a go happen cute, so yuh must get a youth. Yeah. But dem born and have a khaki suit. Yuh know seh him a put on a dupe. Yeah. So, right deh pon wi, yuh know. Yeah, Chan is good. Freely, a go and do di season fi di rice and peas active, so. And di whole works, big chef, everything, Nielsen, top people inna di place. Wi nah ask fi no banga, Mary, yuh know dat about fish inna head. Di body a di head, yuh know, so wi active, so. Stay tuned and feel happy. A Sunday evening, glory to everyone across di board. Yard and broad, a wi seh who? Yard and abroad. Thumbs up. Active. Big up yuhself, see dem. If yuh man can wash, a bare white wid days. Active. And nuff man can wash dem clothes dem wear. And dem man a clothes there. Top clothes, top washer. What yuh seh? Sunday evening grow. See it, people. Now log down from that coal, yuh active. Chicken a waan bun. It's a big and cheese and bun. Yeah, dem man good. And a chicken. Yeah, yeah. Yuh know what get bun from, who get bun, yuh know. Yuh know, it a be a fun. Yeah, be a fun. Yeah, mi nah fire no gun. It's a cooking a can done. One pot off, one pot on. Rice and peas, when it on, fish tea on. When it off. When it's off, di sauce a go make now fi di chicken and di tea. But mi a do some fish now, some French fry fish. Same way, inna same menu like di chicken. So, Glover, dem have pepper inna it. See deh? Pepper, bun inna di oil and pimento seed and everything else. And di oil is nice and spice up, so. And a late start. And wi have all di talk. So, as yuh know, just go and stay tuned, man, 'cause wi active. Fish dem now, yuh know, tilapia, what yuh call it. Have a perch, wi call dem still inna our place. Perch, wi call dem. I want a big cut inna two, 'cause mi nuh want to run next door. People love fish too nowadays, see deh? Mi a get him inna di flour now, get him active. So, yuh know, yuh can't see them one time, 'cause di thing nuh go over. Oh, and a big thing can't hold inna di sitting. Oh, God. Jesus! Active! Flick it over, yuh got yuh style, yeah? Yuh haffi know fi flick things, yuh know, 'cause somebody flick it fi yuh, yuh know, yuh go bawl out. And people name yuh call out, yuh call di wrong name. And mash up yuh life, so watch, yuh know, careful weh yuh talk out yuh mouth. Always stay tuned. Careful weh yuh speak. Yuh voice can deceive yuh body. See it deh? See colour dem deh? Flick over, see it? When yuh flick it over, see di colour yuh get? But when yuh a stir it, a different thing yuh a get. And when yuh a mix it, yuh a get a different thing. So, flick over. So, anybody can flick. Go a gym back, man. Yeah, man. So, watch out. Alright, dem deh come out now. 'Cause wi nuh want late. Time a go. So, wi active again. Come in. So, and di fire get mad now. Dem coal deh come from weh? Set mi, yuh know, make support and chicken a bun. And chicken having gun. Yeah, dem brown and Dem having gun. Yeah, man, dem a chicken a can done. Yeah, likkle boy come fi have some fun. The likkle boy over deh so come fi have some fun. Yeah, man, chicken can done. Chicken a bust like a gun. Clean and bouncy. See it deh. Wi nuh junky. Everything wi have clean and wear and nice, man. Everything good. Global warming wi deh on now. More thing fi do. Alright. Tilapia now. Yuh see call it? Yeah. But if yuh can't call it name, yuh cuss bad word, yuh know. Call it, yuh know. But wi call it perch out here. But if yuh tek too long fi call it name, yuh cuss bad word. Yuh should go to church inna time fi dat. Global warming. Jamaica di best place. Yuh can't stay nuh deh, man. Yuh deh a Jamaica already. Yuh nah go nowhere. Oil hot. Yuh cold, yuh keep like a Van Damme. Between di top watch for a long time. Dem yuh call him season to di bone. Yuh can't hold. Yuh put it inna him, man, him think can't hold, force it inna di while, man. Either way out. Either come out di bad out or yuh gone through. Like? Soak it, man. Alright, so yuh nuh cover it yet. Yuh go and fry good, get di colour, then yuh flick it over. Remember, yuh know, as yuh flick things over. Now yuh have two different sides to a coin. Di right side and what? Your side, one yuh win pan. Wi active, man. Fry that, see di French fry fish dem. Yes, see it. Mi see it pon di veranda. Yeah, boy, don't look at me, man. Look at that one. Yeah. That's pretty, mama. A beauty to behold. Don't beg mi no more, 'cause mi nah come. Dem don't have power, yuh know, 'cause dem soft. Yeah, man, dem have to easily soak. Yeah, no, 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 like potato. Next thing you want to do, the whole pan the fire. Yeah, soft, soft. Tall boss a pass yuh meat deh, yuh know, yuh active, yuh know. That's what. What yuh seh? Barra soup. So if yuh want a youth, check out di dupe. Yeah, man, I really, di king deh too, yuh know. King of all the trees, di brother deh too, father Archie. It's a clean, it's a white clean, wash clean. Man, dem active. Come on, wife online, man. I steal di whole place. I feel back like a waste of time. It's a white, clean. I nuh use no bleach, yuh know. But I use bleach. If yuh use bleach, water gone same time. Let mi tell yuh. White fi days, man. Active, biggest washer inna di district. And bother washing machine. Anything yuh wash, white. Whole day and whole night. Big up yuhself, man. A whole thing, yuh know. Global warming, wi deh. So wi send off some more liquor too, yuh know, 'cause yuh know wi nah be boring thing. And wi waan watch wi and get boring, yuh know. So have a drink and have red wine, anything yuh have. Active yuhself and come to di channel, that wi deh. Global clean and good. So active yuhself, yuh know. Fish a cook, food a cook, what yuh know? Rice a steam. So don't be mean. Come pon di scene. One time mi follow di man dem. Give dem mi Seaga vibes. Yeah, give dem mi Seaga vibes, man. Wi a go bust a likkle more, yuh know, it early. I kill Shirley. Wi a go up a different vibes come up, give dem live and clean. Like PJ, Seaga, Manley, Gasport, everybody. I tell dem seh tomorrow, make sure yuh send di likkle money. Don't waste no time. I am waiting, my heart is breaking. Yuh see it? Don't be late. Make sure that date. People, again, wi deh again, no? Make sure yuh keep channel everything. Di fish dem already, tilapia dem. Done French fry, so wi a tek dem pon di oil and then put dem inna di container. Yeah. So watch out now, this can't put off. So now that come off now, wi can put on barra soup. Watch out. Book in if yuh a woman and want a youth. If yuh tell yuh. Active, active. So one thing up, next thing down. So wi a work with that now. Which pot wi gonna use? Yuh know, di pot dem line up already? Wi want one pot fi put that. Let it come off fire. Soup, yuh know, I tell yuh, barra soup. But wi nuh want a youth. Listen, nuh waste no time, man. Sometimes yuh see barra seed and seh barra eat people. But a unu mek barra eat, no. If barra bother unu, go a unu yard and lef him. Come back next day. Barra soup wi a cook. See it deh? Active by so. And no chatting, see it deh? So watch out, if yuh want a youth, work with di barra soup. So mi a try get di vegetables together now. See di peeps. Pumpkin, everything active. Barra. Irish, this, that. Yuh know, hope a sitting, 'cause, yo, wi nuh want no hope a too much things now if wi get with di barra. Wi want this thing fi right, so wi have to get it right. Wi nuh want no hope a yam yam, 'cause sometimes yam suck di barra, yuh know. And when yuh realize seh yuh fi get di whole moisture out of it, yuh get di half moisture. So we want di full 100 a barra. Mostly flesh and di base. How much rain, man? Nah. Remember di woman live next door name Jane, yuh know? Yeah, we not comfortable. Dem tap, yuh know? Yuh know, see God. Breathe easy, man. We a clean up di place and set it good. Everything active already, yuh know. We have chicken ready already, rice soon ready. And di vegetable, see deh? Vegetable cut up already, see deh? And we now get di sauce inna it and all those things. So I fi eat di rice with di fish and di chicken. Yuh can show di people dem that di chicken already is here already, so it's not like talking or joking. So we all in, yuh know, see it? French fry fish and French fry chicken. So remember today a Sunday. Jamaica ever active. And we seh clean and keep it good. Right? Make sure pon Sunday yuh belly well full, 'cause yuh work hard during di week. And when weekend come, nothing nah leak. Even a drink a rum, if yuh stretch out yuh hand and reach, man. I know seh tomorrow yuh sweet. What a good place today, man. Thing active, man. Yuh feel it? Because a mi, sorry, because a mi a drink. Yuh think a yuh? Well, dem okay, huh? Dem kinda small, but dem mean something to yuh body. But people seh, "I can't manage di slime." Yuh can't stay deh. We deh pon front line. So tonight, yuh can't put off. It's a date, don't be late. Always remember to say yuh grace. Alright. Enough a unu a eat and a pray. And unu seh, "Well, what a bad day," but a unu start it. Always pray before yuh eat. And give thanks before yuh sleep. Alright, that's why, what? Soup. And di soup name Build Up Body fi get a nice likkle youth, whether boy or girl, whether Shirley or Merle. Right? So, big up unuself. So we have everything active already, so we a do it. But a mixture now, we nah use it today. We a use it pon di crab. Sweet and sour crab, but shh, mi nuh want hear nothing, we try it. Breathe easy, I mean, I run di place. Alright, this is that. Alright, this I work with this too. I remember seh mi have this already fi that already, so that clean. A mixture for what? Mi did clean up that, man. Yeah, so di rice and peas season already? Everything nice? Alright, put in di seed too. That boiling, aye. Oh, man, active, but we have enough else, yuh know, no, give mi a spice, yuh know, yes. Pimento seed a spice. Most people a foreign seh, "Hey, send up likkle fi mi, yuh know." And we still have send it go give dem, 'cause a Jamaica dem. Big up all Jamaican, yard and abroad, man. Near or far. All di global warming, whole a people dem. Switzerland, Germany, Spain, right across di whole world. Always respect unuself and big up unuself. And stay strong. Love go across di board. Yuh know? A king a crab a talk. Alright, yuh see it? A king a work. Good thing nuh wear skirt. And di chicken a jerk a Sunday evening one. Alright. Travis, big up yuhself, youth. Young Chapanor, my place. Yeah, yeah, seh him nah eat no dinner. A him seh, a him name window and name door, yeah? And we send him out some time some more, but that's it go. A different style. I do a cross cut. Eat already, yuh know. Yuh see him belly still not full, yuh know, and a greedy, greedy, yuh know. No, man, water fi float, man. If yuh a drown a shallow water, yuh drown a deep water and done. People inna shallow water and a beat deh, and if dem just stand up, dem nuh drown, yuh know. 'Cause yuh know how deep water is, dat just frighten, frighten. Sometimes water deep better fi yuh. Yuh may walk out. 'Cause guess what happen? Some a di man dem short and some a di man dem tall. So if yuh wanna run, a fi di man dem short. Oh, yuh seh, no, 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 vex mi, no, mi a talk to now. Take yuh time. So mi a do di next one now. Yuh watch dem when done, man. What yuh seh, man? One now name Cross Country, see it? So we do dat one now. See it? Nah, this so fine still, yuh know. Dem a fi di long people dem. 'Cause some people when dem buy something and it taste nice, dem nuh want it done, yuh know. Yuh know? That's how it go. So mi a do yuh thing. Travis, sound like yuh mi a start, man. Yuh too nervous. That's how it go, I seh. Yuh must know yuh way out. Pot nah boil, but a di barra soup a boil up. Yeah, put in di meat. Yeah, man. Yeah, man, put it in. Wash and put it in. Vinegar, one already? Yuh have vinegar? Get some lime. Alright, sterilize that fast, quick. Yeah, look how small it is, so we're grateful. Sometimes yuh go out and it's a good day, and sometimes yuh go out it's a bad day. But everything is have good and bad, so give thanks to God. God is good. God, he make di day, he create di day. So, when you are alone, don't be sorry. There's a way out. It coulda worse. I remember that word, yeah? It could be worse. And always remember fi breathe easy. 'Cause mi invent dem talk. I care di time bad and time worse. Just breathe easy and go again. 'Cause there's a way out, eh?